khairokjaknai mokol yokjaknai mokolni muktui yorjaknai koktoma kasai paikya abo haino belbari RD block bai khe khopjak soro sodar kami bukhuk mongolo khi deborma randi jajak belai kheno khairokjaknai wngtongkha haste hapangni thani mungsa sepsap maya nok khukmaya randi jajak bwsa khoroksa no twiwi obono sukrok no khoroknwi no twiwi rwngrekha swrwngri maya wngwi tongkha belai kheno uanajak abo haino chamiri tongwi bo kagwi klang thangkha khari thangkha tamo kok saka khwnainai di ngoba haino chini ha news ni bisingtwi jeng haino hai mangplik tubui phayoka belai kheno wana jaknai belai kheno khairokma chingchaja tipra sarokni belai kheno jingjal kotor wngwi tongkha belbari RD block bai khe khopjak nahalalai 1.5 kilometer ngano abo belai kheno wana jaknai khe silai hingke nana nini bumung kha tamung kha mongolo ki deborma hingke norokle boma haike salai tong nini bwsai kari kheda Kerja tibase bis gleich na tis kaitang kaba taitang khasinan haino manthane daga manthane sopa ma hai o bata ne kisa manti ka abanyo chala tika moso korebo onka berma korebo onka o sarero kablayo ma toloro salayo moso thasero so wari chaman no manthan juma nugui khairo jago omo ninu sutong nugui khairo joka bonyari na rohadi rohya ang je mansa parisa usilangan perantong sak ni kun dagar holi ata ang tabu no sajak je tongo mani le bini bwsai rok ke biang thangka oh das pero thangka ma ambasani bekai mani ho bisi bwsang kha 1.5 bosor kai tonga thangmani hingke bwsarok khor bwsang kha bosakno ingka chala masa bari okara chala ha koso kuno wala leja thang bro wala ye kasang thango amasa phaliya kai masa borok bo phayo bin bumani bin mama pong ya koso ama tamjani saga tamjani hingka hapong salai ke sapong salai ke inge ja paman kitai chotu sokali ye sokali tolang thangka tabono hingke norok khujda khaini kya khos khaya ang thangu mai jaga bsai meya kahimi meya rang paisa ka nangya de ambasa thangnani rang khosa chekere hingke tabung nang sajak no haikom norok sugrong no tuile bo ba haike sai tongja jaka nukhungo iko hagen tai tam khaisinai bunyaro solo gare nawo laga hagan nang nawo or bata maya saba o dogaro ko banki na haro ko banki na amani rika nga hai kere nga hai banki gaba jaka hamma chale tongka hamma kalni tai ko hingke nang tabu haste hapang haike ba emle mantri ron nang tam kok ksaka musu tam kok sanai borok de chai nai nu pai jaja ka kai ba aw bono kaisa nok pharo no ai hin chito sara dunia nok mamba ya nok boriya usbari yeri bu maya chomo maya mairo mai ka bu maya ya o aisa bag ni bag layo corona poro apro kala bag ki sem sama saka tai ko kapti bu bag liya chong liya tang kai sa sinasa hingke tabung nini sugrok ma poriya ni khana mani ya bole mane nang pori runa da pori donani nino abo o yang oro rogo bote khai ke bo ni bu goji wate pante ngan sati pai me bag pai me kolo pai me khata pai me dan na kyo sajo jaga rogo rohre jamano ni chesta khai tong ta bono tabuni sugrok le mane umorok busrung kha khorok nai o kaisa kai ko buisak pai ke no 6 বছর পড়াং sinai o dai masa ke bazar pai ke 4 বছর sinai tai ko 5 বছর 4 মাস 6 মাস চলি tong okara borok kuno school room no grok sinia ko siniya ko talang ni bukore aso tori tongka abo habong sabong bai bo tui meya mukti kolayo bo kami kelaya bo abo soro sodar poro belbari soro sodar nini bumu an bumu mongolo ki de borma belai ja kheno khakam jaknai belai kheno mokoli mukti yor jaknai oba hanyo belbari RD block bai khe khopjak na halalai si nokla ganasi oba hanyo brok haste hapangni thani sepsap maya randi jaja oba ke nukhungo oba ke no chai ni totra thaya thui mutri thanya tongja jao borok tabu bwsano tuye haike ba suk khorok ni tuye brok ni tabu jingjal rungnok school rok sinia sini tipra sarok belai kheno mokhong tongbai kya bwsarok tori tongbai kya ta pontono rungnok sinia lekha runjang tongbai kya lekha porinani tabu pontono rungnok sinia